Yeah. Blessing, ti bɔrila more blessing. Blessing, ti suhuri bɔrila blessing. Blessing, ti bɔrila more blessing. Yeah. Ti suhuri bɔrila Money blessing. came. Blessing, ti bɔrila more blessing. Bɛ mi la nyɛla foreigner, ashe n bela Ghana. Di zogo n pala sana, n gba bela Ghana. What am I seeing? Ni tahi yɛtɔɣa sambani ni, a ni be yili ŋɔ ni n-tumdi tuun shɛli, ya ni yi leei bɛla. So tuma maa a yɛn tumdi li, n tummi li ka niŋda careful, di ti tumli ka chɛ shɛhira sɔŋ. Eh, ka na o ti bɔri ni. O bɔri binshɛɣu kam zaa nyɛ niŋ ti o. Ante. Naa, ŋahi bula ka bɔ na? O, ai, kpɛha ka ni puhiya maa, ma ka kpe. Samloko yɛn ti chaŋ. Samloko! Madam. Labina. Ka Naawuni a dali juma la a daa believe Naawuni so ka yɛra maa. So, a yɛn kuli dari bɔra lala.